Karbi lam kanarjan ahin ove kimi aphan kangthurpon alam kanarjan pulote ove aharchi henlo pule pudamdet seta henone. Athe ove aharchi alam kanarjan keklang pen Karbi alam kanarjan kabonda penang an nangchihungsi pini arni ke-ongdung Karbi lam kanarjan thekpon longlo. Karbi Anglong District along nongnam kachethang klong kacheparjan abangphu angbong pen langdam pulote Raju Rongphar ta inutlo. Alangli lapu-an kachethanglo, alangli men anta virrangrang abangphulo. Ove aharchi along cheparjandet pen aphi abangke alangli men Raju Rongphar pu adim along abangke Sarlongki pusi Karbi Anglong arat atum chini rong anpinlo. Patove mangmu nangkevang ne sengve alo. Alangli lam kanarjan along kacheparjandun chot kalisi lun setame kelun thekser abangphulo. Nangkangnek teka, sengve arlo biteka, nangkang. Bonta pini arni alangli sonson kethekser abangphu aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat akerap kipipe aphuthak Raju Rongphar pen ningduk chepaklangponsi nonpu anta KAAC ahin pen thangnat akerap longlelang pusi Karbi Anglong Live athengno ningduk pen ningjepon. Dukdet non nanglitum aphan asonson ke council pen non nangli ke khei aphanta penang an arjapdunlo, jutang jubat pen chenglok lun lam temo kadokave katheng apirbi along nangli sitame, khei aphan man pengmanlo. Lapen la-an keklem nangdet ke council asor, nangliphan kopine kanghon kangjinso pen kopine nangkerap lason dolo ma, mate do nangji ma pusi nangli matha ma? Kalanglo, non amat ke nangrapredetlang apot rapre pusi pu nangkokpo. Sitame alangtum kematha keder tahai mene, nanglang tahai mene mo nonpi. Sitame non nanglanglipinlang pen ke neli ta langlelang pusi pu nangkokpo. Lang-iktha bangso ahem. Labangso ahem lake lamkan cheparjan abangphu anparta lunsepo Raju Rongphar pen Mamoni Beypi kachoboche ahemtunlo. Hindi alamkan lapen Assamese kacheparjan abangphu bangphi lapen alunsepo alunsepi atum aphan sorkar pen ko-an lone kelangpon lapen aman kipipon abangke thekpon longbomlo. Bonta lunsepo Raju Rongphar aphan nonpu anta KAAC pen kerap kepajirpon chetheklonglepinlang. Bonta alangli nonpu an sitame KAAC kachari atum ketong thekthe tahai mo arnisi ke nangrapji pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan aning kethe pen chonghongbom pusi Karbi Anglong Live athengno nangpachinidun. Lapen neli kematha ateng pulote council pen neliphan nangrapji pusi neli ning chethe do he. Selsi neli jongjong ke alangtum aphan choningri kangtung abang lahenlo. Akehai CEM Tuliram Ronghang lapente, dak Howraghat LA MLA sir Dorsing Ronghang atum aphansi neli choningri. Neliphan nangpaplangpik nangji pu kali. Sitame son bang nangrap. Son sonni bak nangrap asonte pusi. Pini ke osomar bang ko-an nang? Banghini avelang non amat ke. Banghini. Arloso inut pinsoso. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.